Keima hi Helkholun Touthang kahin, chulai tutua ho local pastor kahin. 2011 a kipat a, tuni chan geiya 2023 chan Pathen in ma hin puiya, kal a khat le ni, kum khat kum ni kikhel jong alhangpi hi, tuni chan geiya Pathen chulai mun a houbung a natong thei koi jal in Pathen kathangvah in, houin te ho thenso thei dinga kim jal in, masapen tah in Pathen loupina chang hen lang. Ti Kanan Phai kho hi 1975 kum in ana kiphutdoh in, chule 1978 in houbung ana kiphutdoh in, tu chunga houin kithenso hi, Kanan Phai houin kiphu a pat a ali channa ahitan, ahin hiche hin houbung sunga pastor hen lang, lamkai hen lang, houbung sunga mopohna lentah tah ana nei ho jong tampi ana dalha tauvin. Tukum hi houin thensona kin ahin jao thei tapouvin. 2015 kum in hiche houin hi ana kisapan in, 2023 hin houin join aum in, kum get sunga hin. Ahin hiche jong hin, houbung sunga hiche lai building chairman ana hi masapen, Haosapu Jillet, aman jong eina dalhauvin, chule khosung mi angailut cheng, mi get, mi ko lang hin eithisan tauvin. Amaho jong alhao adamlou ding tahsan aumin, ahin tuni hin amaho hinkho jong athi hiu hita jongle, amaho jong lungmong uvin tin, kipah uvin tin, hiche ho jouse hi Pathen phatna ahi, ti hi kaseidoh nom in, hijeh chun, tunia, hitobang, gal le tol lai mun hijongle, Pathen in eiumpi uva houin lut thei a kaum u hi, thildang jeh ahipon, taona thahat jal ahi ti hi, amasapen tah in kaseidoh nom in, chule hichea hin, houbung tampi hi, houin sah lai le akina kiphun tampi aumin, ahinla, hiche lai Kanan Phai houbung hi, Pathen lungset in kasah pan uva kipat in tuni chan gei hin, akina kiphun kaum pouvin, lunglhaisel a kithutoh sel a houin hi thenso thei a kaum u hi, Pathen kathangvah in, ani channa a, mihem a dinga hin lunglhaina lou tampi ana um jongle, sum le pai dinmun jeh in, loi le pai koma ichena, lhasetna, muisetna tampi jong aumin, chule Pathen koma jong ikiphinna kan jong aum jin. Ahinla, hiche ho jouse hi kanung gel a hile, tunia sum le pai tampi Pathen in houbung sunga ana koi hen lang hile, kilungtoh tah a hiche houin hi kalut thei lou diu ahin, kibung khatna, kinahna, kibouna tampi um thei ahi. Ahin hiche ho hi Pathen in lampi pha eigonpeh jou ahi tin kagel in, tunia hitobang houin thenso a kium thei hi, Pathen loupina ahi ti hi tuni phat a, keima a kona kaseidoh nom le houbung thusim a kona neocha achomlam tah kasei nom, hichan chu hitante. Thilpha imu bang hi koiman amu thei poi. Ipau gam thil ahi, leiset min mu thei lou. Eikhen ponte, imacha jong Pathen ngailutna a konin. Asan jeh sim thei lou, athuh jeh sei thei lou. Ngailu chungnung ichan aman sim thei lou chu. Nangho vana mi thengte ho aloupijeh Aphatna jouse toh, athilbol theina le aloupina se jong. Lei pahcha hi achul ji tai, ka Pakai bou aphai kati. Leiset gou thilpha le aloupina jouse, ahoina jouse le muthei jouse sangin, ka Pakai bou alupen e, linglukhu chu khupeh jongleu. Tunia kiva um ho hi khutucha. Tunia an hon ding ho ahiuve. Houin lutna an hon ding ho ahiuve. Houin lutna an hon ding ho ahiuve. Kahiuve ti tavang. Pakai nei ngailutna lunggil a kagel te, kalhing jou poi, kakilom poi, ngailutna nei chan hi. Kahinkho chesa ho, kalunggel kaumchan, guhthim a kathilbol ho, ngaidam nei chan jing hi. Kavahchoi e, kathangvah e, Hallelujah, Amen. Nei ngailutna, nei khotona, kei dina chamkim e. Kei ngaito na khel lama, ngailut nei chan ahi. Pakai nei ngailutna lunggil a kagel te, kalhing jou poi, kakilom poi, ngailutna nei chan hi. Mite a kon ngailutna, homthona kachan hi. Chungnung Pakai nanga kon phatthei kachan ahi. Kavahchoi e, kathangvah e, Hallelujah, Amen. Nei ngailutna, nei khotona, kei dina chamkim e. Kei ngaito na khel lama, ngailut nei chan ahi. Pakai nei ngailutna lunggil a kagel te, kalhing jou poi, kakilom poi, ngailutna nei chan hi. Kalei hinkho chomcha, nangman neipeh jong hin, ngailutna nei jing ta chamkim e. Kei ngaito na khel lama ngailut nei cham nahi. Kei ngaito na khel lama ngailut nei cham nahi. Ka taona sang jing Pakai Pathen. Ka thumte le ikim nei pi si. Kisai mo ta to ai, kisa ho. Sa mi te ho na. Nau sem to pang loi da ho me. Nangma in na hesoh in nei pi si. Ka thumte le Pakai nei pi si ta. Kei dinga kasam le dinglou ho chu ijakai kasim mo le ka ngaichat ho jouse na hesoh in nei pi si ta. Lungset le ngailutna a ding Pakai. Ijakai bulhingset a nei nahi. Nangma koma tao jing jeng te chu nangma in bulhit peh lou na nei ngai poi. Ka thumte le Pakai nei pi si ta. Kei dinga kasam le dinglou ho chu ijakai kasim mo le ka ngaichat ho jouse na hesoh in nei pi si ta. Ka hinna le ka damna jing jong hi ka sil ding le chen ding hin ho le phat a. Nangma ka hin vahchoina o jong hi nanga toh na ka mu jo ahi. Ka thumte le Pakai nei pi si ta. Kei dinga kasam le dinglou ho chu ijakai kasim mo le ka ngaichat ho jouse na hesoh in nei pi si ta. Ijakai kasim mo le ka ngaichat ho jouse na hesoh in nei pi si ta. Pastor pa in phat ahin lah ding ahi tah jeh in, i touna mun cheh uva konin chelang mun hin jon u hitin. Chelang mun a hin ana ding khom ta leu hen phante. T. Kanan Phai Baptist Church CBCA Gamli number 2, Houin Thensona Program, Minister Reverend Ngamlen Touthang, Executive Secretary CBCA, chule tilkhouna Reverend J.K. Touthang, Program Thenso, Reverend Lunminthang Kipgen, Pastor, Gamli number 2. Amun T. Kanan Phai Baptist Church, nikho tarik 29 October 2013. Aphat ahile pung 11. Vaihom ding keima kahi tan, chule kipatna le program thenso hi Reverend Lunminthang, Gamli number 2 hintin, Minister Reverend Ngamkholen Touthang, Executive Secretary, chule lemna thusei Pa Tongjang, Assistant Pastor, Vachoila Nu Jesse, Finance Report le Presentation, Minthang Haokip, Building Secretary, Vachoila Nu Hoineng, chule tilkhouna Reverend J.K. Touthang, Vachoila Nu Jesse, chule houlimna phat ana che ding ahi. Chelang i dinna thei thei mun cheh uva hung ding u hitin, phat ho pedohna, taona, program thensona hi, eiho Gamli Pastor pa Reverend Lunminthang ama in taona ahin nei ding ahin. Tunia program i pat thei ding tah jeh uvin, phat ho jouse pedohna, taona, Gamli Pastor pa Reverend Lunminthang ama in taona hin neipiu le phante. Jacob bung 1 chang 17. Thilpeh pha jouse le phattheina chamkim chu chunga kon ahi. Achom hi dehlou ahi. Akihei a alim um theilou. Vahho Pa a kona hung kumlha ji ahi bouve. Pathen a thu isimdohna ibonchauva din phatthei boh hen lang. Tuni nikho houin thensona program houbung in tha le jung pana sum le pai a ahin sahdoh te ho, tunia thenso thei a um jeh in Pathen i thangvah uvin. Hiche program loupina, Pathen loupina akiboldoh theina dingin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin hiche program hi hondohna akinei na ahi. Pathen henga taona keima hin nei kate. Hingjing vana um ka Pau Pathen, na lungset phattheina kachang uvin. Tunin, hiche lai kho le houbung na phattheibohna houin te ho, thenso thei dinga program te ho, amun le aphat tah neikoi, neipuikhom tah jeh uvin kakipah uvin namin kathangvah uvin ahi. Pakai Pathen, khovel a jongle houbung ho jouse, Pakai Pathen, ahoubung ahoubung a kona kinei ho jouse jong hung kimsoh tauvin tuin Pakai, phat hi kahin pat diu ahi tah jeh in, hiche program sunga hin na loupina hung kilang jing hen lang. Program sunga hung kimangcha ding lhachate ho jouse nangman hin mangcha in lang. Jongle mipi ho jouse kahiuvin he Pa, tuni program sunga hin na loupina neimusah uvin lang. Hiche houin kithenso jong hi nangma loupina hung chang jo dingin na khut thenga kahin vopsah uvin ahi. Amasapen in tuni, ginchat lou laitah in kiti le, akilom, athuchang kijam nam hi, akilom dam, kilom hih dam chu kahepon hijongle, agam poh dungjuiyin, inam pumpi uva, gal le tol inei laitah u hijongle, T. Kanan Phai CBCA Church houin thah kisapen kum ijat ham khat lutna, tha le jung sum le pai tamtah lutna, lungthim lutna, nei le ngah tampi lutna, ahin sahdoh kit mana, hiche kot honna, houin thensona, houin ngandohna kin nei thei dinga houbung in ahin gontoh lhon a, tunia hung kalsong ho jouse, anai a jong, agamla a jong um intin, gal lai, tol lai hijongle, hin ngailu tah a hung ho jouse, tunin kit thempu hinan, nabonchauva chunga hin kipa thu kahin seiyin, tonsot hingjing i Pakai u Jesu Christa minin ngailut salam kahin bol in ahi. Kot honna ahilou le hiche laiya ribbon cutting toh kot honna hin nei inge katin, nei jou teng ahile taona hi asunga inei diu ahin. Hiche laiya ribbon cutting akibol toh lhon a kot akihon jou phat le, ibonchauvin asunga lut lou hitin, touna akigon dungjui tah in touna losoh kei u hitin, chuteng le aban hi ani chala asunga hi chomcha hijongle Bible chang khat chang ni simdoh a Pathen henga taona kin kanei nalai ding ahin, hiche chu houin lhandohna taona hiding, hiche program chu akichai le, keima kin thempu phat chu, tunia dinga, hichan chu hung hiding ahin tuin, Sam 24 chang 9 hin sim inge kati. Vo kelkot jouse, nalu khangsang un, vo khangluiya kisemsa kotpi ho, kikhangsang uvin. Loupina lengpa chu ahung lut theina dingin, hiche loupina lengpa hi koi ham? Tonsot thaneipen Pakai, hingjing ama hi loupina lengpa ahi. Pathen in athu hi isimdoh nau ibonchauva dingin avelin phatthei ibohpeh kit tauhen. Tun abana hin, chulai ribbon cutting toh pat honna ahin nei ding ahi. Nei masanga hiche ribbon cutting hin bol inge katin, hichea kasei toh kilhon ahin athucheng hi kot honna ding toh goma honin, kan gop tha ding ahitan ahi. Tuni hin, phat sotpi sum le pai lut tah a, lungthim le tha lut tah a, chule nei le gou jong lut tah a, T. Kanan Phai houbung miten Pathen houin ahin sahdoh u toh lhonin, tunin hiche Pathen houin hi, hingjing Pathen ama houna ding, ama henga taona ding, ama vahchoina ding, ama thangvahna ding, chule Pathen loupi kiphon jingna dingin, tuni October nisim 29, kum 2023 Sunday nikhon, Pathen lhacha mi masa hon ana bol ji bangin keima, Reverend Ngamklen Touthang, Executive Secretary CBCA in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin ribbon cutting chule kot honna kanei tan ahi. Tua kijih hi hin simdoh inge kati. T. Kanan Phai Baptist Church, CBCA Gambih number 2, established 1978, houin thensona, kin thempu Reverend Ngamklen, Executive Secretary, CBCA Manipur, tilkhouna Reverend J.K. Touthang, anikho 29th October 2023 Sunday, noiya hin Church Committee, chutoh kilhon a chun tun kot honna hin nei inge katin, kot ihon u toh kilhon a, asunga ini lut diu ahi. Houin lutna lai hi, ini sah khom ding, ka lamkai ding hon jong. Ani kibol uvin lang. Api le tu hin, kot ihon nau ban jong a chun, Bible chang simdoh dan kahin nei nalai ding ahi. Amasapen in, Lengte khatna bung 9 chang 3. Simdoh inge kati. Hichun Pakai in Solomon jah a aseiyin, keiman kamasanga nangma taona le nathilthum chu kajatai. Hijeh chun hiche houin nasahdoh jong hi kathenson, aitih chan geiya um jing jing ding, kamin jong hikom a hin kapansah tai. Kamit tenin ve jing inting, kalungthim a kagel jing jing ding ahi. Pathen in athu hi isimdoh nau jouse ding, ading tuni kin bol nau a dingin, athah in avelin, athei, eiboh kit tauhen. Abana, dang khat jong, isim kit ding kati. Tuni, houin lutna, ahilouleh houin thensona, ahilouleh Pakai houin theng, Gatdohna, phatdohna kim, inei toh kimat ahin. Gal laitah hi, u le la, ahilouleh igamsung hi, boina tampi chai louva um hijongle, kanampai, kho le hou, hou lamkai ho, kasunga, haosa upa, le hou mite ho jouse chunga hin, CBCA, Chongthu Baptist Churches Association, pumpi, lamkai ho jouse, ahilouleh association pumpi thakhat in, i office in chu, laiya, ahi ding bang tah um thei lou nung hijongle, tuni kipa thu kahin phong in, amaho jouse chunga pachatna kahin pen, Pathen lungpina ichan tah um thei. Chutoh kimat chun, ajou a kasimdoh Bible chang abanchom ahin, Houin hi, Houin lutna loule Houin sah hi, nasatah a hi mun jousea revival ichan nau tina, ipengthah nau khat chu, thah ahi, mite lah ahi, mite lah ahi, hung chal dan in kimu. Hiche Houin chu, itobang ham ti chu, Bible chang khat in sim ve kit nalai in kati chu, Thusimbu nina, bung 7 chang 15, 16. Tua pat hiche Houin a taona hung kimang jouse chu keiman kavet jing jing a, chule kangaipeh jing jing ding ahi. Chule tua hi keima min kikoma akiminphah jing jing theina dinga keiman hiche Houin hi kalhendoh a kathenso ahitai. Ahi chana kamin chen jing jing ding, phatseh a kamit tenia kavet jing jing a, kalungthim a kagel jing jing ding ahi. Hiche jong hi Old Testament a kona kahin lahdoh nom Bible chang chu hi, ibonchauva dingin Pathen in avel in phatthei eiboh peh kit u hen. Chule Mark bung 11na a chun, ka in chu mi jouse namtin dinga taona in kiti ding ahi. Taona kaman masangin, Houin, Pathen Houin theng sah toh kakilhon a, tunia athensona le akatdohna inei diu kakilhon a, ihet louva, ati diu ham, ihetsau hijongle, seidoh louva, point ni ham, thum ham khat hi, taona kaman masangin hin seidoh ding anei koi ham. Pathen Houin, Houin, Houin jouse aum in. Khom le Houin abanga ni le thum a Houin abanga khat Houin, Houin hi aum soh kei in. Chuchu Pathen Houin theng ahilouva le, ahi chun Houin Pathen Houin ti ihe. Houin hi koiya ham, anei koi ham, iti ahile, mun chom chom chun thudoh minister pan asimin, congregation mipi hon adonbutna asei in, hiche jong chu tuni hin, gong jong kagong poi, mi jong chu bol da putin ahin, ajou le taona man pon le, ibon uva hitin, kan sei, nanung, ken sei hin najui uva chu, ken taona man ding, Houin hi koiya ham, hi, tuni, ti kana thai, Houin mite, Houin, mo, pa, pa, ahilouleh, tila, mi a toh, te ding chun, anu jong jong um intin, anu ko jong um intin, hijongle, eiho pa dinga chun, anu pen hi, hiche tobang in nei kha, ahi. Pathen a dinga ahoi pen pen hitobang Houin sah bou, Pathen a hin Houin hi koiya ham, tia le. Akom lama mi jousen ahet na, het dinga sei dinga chu, Houin hi anei koi ham, Pathen hi. Pathen a hi. Mipin sung kipudoh intin, koi ham khat jong achanga sa jong um intin, hoilai mun hijongle, akisah louna pen chu Pathen Houin dinga kisa ahi jeh in Houin hi anei. Houin toh asunga um thil ho jouse hi anei koi ham, ahilouleh itobang thil ham ti hi chomcha khat a sei ding a chun, Houin jong Pathen mina kihong a, Pathen mina, Pakai lhacha, Pathen lhacha khat in alhandoh a, asunga thil jouse, houbung thil, houin thil jouse jong hi kilhandoh sa, kisutheng a, Pathen henga kikatdoh ahi jeh in, mi tamtah in ikom dan jong hi, tin ache dan bong bong jong, houin toh asunga thil jouse hi, thil theng ahi ti hi. Thil dang dang toh hin akibah toh sah lou beh a ineh diu. Ahilouleh tia ihet khan ding kati na, hitia chu ilah diu. Houin toh asunga thil jouse hi Pathen a ahi, thil theng ahi. Atheng le apoi hi, mihem hin jong kihetkhel theilouna tamtah um inte. Ahivangin, Pathen anga kilhamdoh ding thil kiti phot phot le, baiya lam ding phot phot khat le, akilhamdoh lou ding khat le, akibang poi ti hi, midang in hei ti, Christian ho, Pathen chate ho, hiche kiti tabang hi. Amei mei a het lou, tu hoitah i jui diuvin tuni jong tin na. Kisa lou a, kisukhom ahi jin. Anina a chun, amasa chu Pathen ahin, anina a chun, houbung mipi te a ahi, ti pa hi tuni, i thepui na, kasei hin tin. Houin hi, ipi dinga, kisang ham, ti na tuni jong, pakhatna khat kasei tai, Pathen houna ding, Pathen vahchoina ding, kitilkhouna ding, kihilna ding, kipuijamna ding, chonset hon, chonset kisihna, chule lhagao mangthai hon, lhagao huhhingna kimuna ding. Hiti ho jouse, akisei lou lou, aphat jouse le Pathen lama, kitilkhouna le pachalna dinga, houin hi kisang ahi, ti pa chu, tunia, taona iman masang uva kasei lou hin tin. Tuhin Covid kahtepna thuchang isei khom ding u, chujou teng le ibonchauva Pakai namin ija ding ahi ti hi isah khom ding u, chujou le tin tin pu hin a keiman Covid phatdoh le kahtepna taona kahin nei u chu keiman phat kasei na ti e. Chuti chun nabonchauvin hung ding un lang, nabonchauvin hung ding soh kei un lang. Kasei takin, kasei bang bang hin, kasei nung hin jui un lang, chu tin le lai sah uva, taona nei ding ahi. Tuni, keiho houbung mite, hiche houin hi, Pathen jabolna ding, Pathen dihtah a houna ding, ama henga taona ding, ama thangvahna ding, ama vahchoina ding, kihilna le kitilkhouna ding, chonset kisih a ngaidam channa ding, huhhingna thupha seikhomna dingin, lungheisel le thangvah pumin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin, khandohna kanei tauve. Tunia, houin kilhandoh toh lhonin, keiho houbung mite hon, athahbeh in, Pakai lenggam machalna dingin, kahung kilhan uve. Amen. La chu sakhom u hitin, chujou teng le taona kahin nei e, Pakai. Nei le gou lutna, chule sum le pai tampi senna, kum jong lutna, lha jong lutna hung. Tuni in, gal le tol lai tah hijongle, Pakai nangma phattheibohna kamu uvin. Hiche insung thei dinga, amun le apha ngailut uva, kot hong dohna, kin kahin nei uva. Nalhacham keima lhasam tah hijongle mopohna dungjuiya tunia, Chin Kanan Phai CBCA Church kot hon dohna le nangma mina thensona, nangma mina handohna kanei u, Pakai namin loupi kapang uva ahi. Tunia houbung mipi jouse, kikhom jouse, lamkai jouse, mipi jouse, Pakai. Nangma min pana, Pakai. Houin katdohna kahin nei u toh kilhon in, tuni kakatdoh u toh kilhon a hiche houin hi nangma min kijah jingna, jahna houin. Pakai, ngailutna neitah a chonse kisihna, ngaidam channa houin, kipuijangna, kihilna, nangma vahchoina, chule nangma kin loupi tah a kin bolna hung hi dinga, Pakai. Hiche houin hi nangma nachen dinga, nathuhil na Bible a, Pakai, kimu bangin. Tunia pat a hiche houin a, taona hung kimang jouse keima kavet jing jing a, chule kangaipi jing jing ding ahi, tia. Pakai nathuhil a kasimdoh toh kilhon in tuni hin hiche houin hi kahin thenso uva, Pakai nangma min kapan uva, panhon kanei toh kilhon ahi. Chaka, genthei, ahilouva le lunghesoh, koi hetthei lou houbung mi jat hung khat hung lut in tin Pakai lungmonna kimu uva, lhagao a mangthah ding u, lhagao hinna kimu thei ding u, nanga kahin katdoh kit ahi. A building houin jong nanga ahi, Pakai nangma min loupina dinga, jana neitah a jabona, sangpen pen a, asunga mi hung jouse jong Pakai jabona neiya kamanchahna ding uvin tin nanga kahin lhadoh kit in ahi. Houin le athil ho le a building pumpi kalhandoh toh kilhon a kihou jouse jong nanga avel a tah a kahung kilhan kit u ahi, Pakai phatthei neiboh peh in tin nanga kasam ahi. Tuni kabonchauva kalungthim gil uva, Pakai, adeh in Kanan Phai kho le houbung hi hiche houin a kitundoh a, kilhandoh toh kilhon a, khosunga jong hi Pakai, thilse, thil kilou Satan natohna, thilse hung lut ding ho jouse jong nangma, aveng le adaldoh a nangma na, hiche houin nangma mina kitundoh a din jing a, nangma nachen jing banga, kho jong hi adet jing a, houbung jong adet jing a, Pakai, suhchat phaina imacha lungdong a nangma umpi jing dingin nanga katao u ahi. Ima jouse chu kakhut a hin lang, Pu Jesu mina katao u ahi. Kot honna, chule houin phatlouna katna, kin kibol u, ichan chu kan kipah e. Kipa umin, kin thempu a konin, atoh dinga lom ho jouse toh hai, toh hai pi uvin, ama jal in Pathen ithangvah uvin. Masapen in, tunia hung khom ho jouse, nu le pa hi, chule haosa upa, ja dinga lom, Reverend ahi, Pastor ahi, jat chom chom, mun chom chom a kona hung kalsong a, ngaituna jal a hung kalsong ho jouse, nabonchauvin, masapen in, ngailutnau salam kahin pe e. Tuni hin, mi hijat hi kikhom doh ding jong hi kihon kale tahsan pouvin. Ahinla Pathen phatna ho kakimu in. Hitobang phat pha eipiu hi Pathen ahi jal in, masapen in Pathen loupina chang hen lang. Tuni hin phat ho program ho iche masang uva hin introduce neokhat hin bol inge kati. Tunia minister a ichan ding hi ahi ahile, Ngamlen Touthang, Executive Secretary, imu sao hijongle aman khatvei eihin pe ding le kipa inte. Chule ani channa hin program ijakai themsopiu Reverend Thonminthang Gambi, number 2 pastor, ama jong khatvei eihin dinpiu le phante. Chule, tunia hi tilkhouna thusei hi Reverend JK, ama hi houin mun hi bol ding ahi tia hi ama hi akikou in maicham tah in akisem in, akisem jou a hi houin kipan ahi. Hijeh chun tunia hi houbung in deisahna jal a jong hi ama hi tilkhouna thusei kikou le ti nei deisah jal a chu kahin kou u ahin, ama jong in dildoh peh le kipa um in tin. Tin le, gambih sunga lamkai ho sese, achang chang in phone da jeng kating, hiche masanga chun, association a lamkai ho sese ahung um ahile, sese in tin ti le chun phante. Association langa kona, hung kalsoh. Pa me. Chule, Pa Dunglal, Gambih a lamkai ho sese, ka ding. Gambih sunga lamkai ho sese. Nute ho lungthung ding ko. Kipa me. Kipa ko. Tin le, tunia hin, kilhadohna taona hi, eiho Reverend Pastor Lunglal ama hi ding ahin, ama jong hi ahung in, ama jong Pathen jana, khatvei in dinpi ding tin, chule kipa um in tin. Kipa um e. Chule, khang sunga Pastor hung ho, kimna mun cheh uva khatvei hung ding kati ute. Gambih sunga pa, khang sung hi jong le, Pastor ho jouse, khatvei in ding doh pi leu chun pha. Ahoubung a Pastor ho. Amen. Topi ta bo. Tuni hi, adang hi, phone da jing, hin din doh sa da jing kati. Chomcha khat tuni a hi, ipi tia hi, hi bong thu ho la hi, kana phai tia thou na tu tham. Ti question ding ta um ahi, i lunggel uva chu na. Akimu lou uva, tuni a phai kasei chin nom khat aum e. Kicha pou hitin, tunia hi army jan khat i gam lou hi. Aboi a jong lam ho, i no su diu ahi. Chinang tu kicha pou hitin, tunia hi. 2015. 2015 a hi, houin hi ani kisa pan ahi. Ahile Galattu hi December a ko ding kiti ahi. Ahile Galattu ho kimat ahile, ipi ham, chailou a, tha hijat, sum hijat kisenga dalha ding kiti chu kanom tapoi. Hijeh chun keiho, kakimoh pan uva kabol jeng. Nikhat kakai man uva lungna phatai, ti chu lungna chimna dinga kabol ahitai. Hijeh chun houin jong hi, lungdei songtei na kiti, akisukhel jou poi, akichai jou poi. Hijeh chun jo khat le, Kanan phaite hi, ipi tia kal lai kha houin atu ham ti hi kalungdon ding jeh uva kasei. Chule, tunia houin kilut hi, houin hi, kajo hi, keiho hi kakipah pouvin, kakipah behseh poi. Ahivanga kakipah nau lentah, akisem khat aume, houbung mipi, chule, houbung lamkai ho sese kanei u hi, hiam tia ahile. Mi hin houin asa ahile, atina akisah aume. Ajou toh, jou lou toh, jat ham khat aume. Keiho hi Pathen lungset le hin, tuni chan gei a hi lamkai ho, phatah a kina. Kithutoh chan a kabol jeh uva kajou poi ti hi, asung bu a kakithutohna pau kasei lou. Tujeh a chun, Pathen koma, sum neilou jeh a, kana kithensinna ho chu ngaidam kathum u ahi. Ajeh chu ipi jeh ham tia ahile, Pathen in sum tamtah tah eikoi khat ahile, mihem kihi sum le pai kikhen ahi. Ahivangin themcha cha, nachang sala holdoh thei sum a eikoi uva, kaholdoh uva, kanu kham kham kithutoh ta, houin sahna kanei uva, kinahna ding phat kanei lou pau hi, hiche pa hi Pathen kathangvah u ahi. Sum anei u le kakinah mei u ahi. Ahivang sum kanei lou, kakinah lou ahi. Hijeh chun tunia hi, houin lut thei a kium ahin. Tunia hin, sum le pai gentheina hahsatna tampi um jongle, bol nom theilou, tunia hi gancha tu bol ding loi aumin, chule sum le pai pang loi jong kaum uvin, keiho hi houbung in ji amang e, ahilou le gari amang e, kathil ajang e, kasum la jong kahi ta. Kakhohsah soh kei lamkai jouse, houbung mipi jouse. Kei a kamu uva kagel jeh uva hi tunia hi kajo theina na ham. Lonei jong kaum pouvin, nu le nute hon, enche lou hinga chu, hop sop them them kakhol uva, them them a itai kasah. Hijeh chun, Ka ngaito ahile, tunia houin kilut hi sum nei jeh a jong ka bol u ahipoi. Genthei tah a kahin bol pau chu man lou ding kiti chu ka pohnat behseh uva, sum le pai ka bol uva ka bol u ahi. Hijeh a chu tunia hi lut thei u ahi, hijeh chun kicha hih uvin, sa le lhang a jong ga tamtah um nai, lungmong sel a kimanchah ding ahi ti chu. Athum lam pen a, tuni houin kilut chungchang neocha kiga seidoh nom in tin. Program ho, ani che tau hite. Tua hi lemna thusei hi, Ipa Tongjang, Assistant Pastor pa hi ding ahin. Ama phat hung kichai chai teng ahile, vachoi la sa ding hi Nu Jesse in kivon ti ding tin. Chule, chulanga hi koi tabang program sunga houin dinga kigong ngam kha ahile, min ti a kihet lou ti, tun chenang mun a hin ding hetsah uvin lang, nahon phat kahin ti thei u ahi, ti toh chun kahin hetsah ahi. Tuni tamtah sei le lhom tah sei dam ti ka ngaito le. Thale se le, lungit leng le, lungit lungit leng le hi, hiche houin building sah mun a hi, khosung mite, safar tah a, kilungto tah a, na ham toh noi ka ngaito le. Tuni ni, hoitah a ka lunga ka ngaito le. Abul ka vetna, tuchan hi ka vetna ahile. Hichan dinmun ding hi kana tahsan lou. Hichun, ahinla, Pathen hatna jal le, Pathen in, ama houin, houbuh sah na dinga hin, Pathen akilungset pon, Pathen in, hiche houin hi sah teitei dinga, lungtupna lamkai te ho jong. Ipi ham ngaitona eipeh uva, chule tuna hi, kilungto tah a kasah nau chunga hin, amasa penpen in, Pathen thangvahna kape ahi. Anina tuni in, John Pastor pan asei tan, tuni hin, gal le tol inei ding. Hibang phat hung lai tah hin, houin lut ding hung kihon hi. Ipi ti dan ham itile, hiche houin hi jo hilou hi. Ahilou, tu hung jo hilou, imacha jo hung jo. Ahinla, hung kihou kit December a hi, houin lut ding kiti. Ahin December chu, ima ba gal le tol um hi, chang kidel lou um da ham, ti ho, lunggel kinei kum hin, a Jesu, gal le tol in alang khat ti ho lang, kichamna um tai ti chu la, asei ti um lou he. Jesu kichamna um lou, dinma um, um a kiti Jesu, gal le tol ka um le, nunau chapang lungmong tah um lai, ahi jeh chun, phat hi December ti gal tau te, tin hapta ni tah ahi, hapta ni hapta thum hin jep lou tah ahi, program ka bol. Ka bol pum uva chu, atol ho hi kan chai uva, chu hi, cement plaster ka banga neo khat kan bol uva, chu hi kan bol uva. Chai thei thei a chu chule, tuni hin kipah tah khat chu, chi khosunga pat a keng neilou ho, chanu te ho ti ding, kipana jal le ma ho, na chu pan nung ka nei le, tu banga, sen tham ka an phai ding. Ahile hiche hi, na mu kha lou tu hi tia hi, remote control, sil lou nai, kei chu nai. Chule, sum le pai um lou. Ahivang chun pastor pa, houbung pastor pa building chairman tong. Ama hi kihou son na ama loi lou, kunin sum pa tham khat ni atoi lou ding. December sa ni ti. Khat ni an sei lou. Hichu kan mong ding. Houin kan sa uva, hichun kan tu hi, ka chai vang uva, ka chai vang uva hi, houbung in sum pa ka lakh 3 uva hi, sum pa ka min nia ka la. Chutoh lang chun tuni hin, hitabanga phat se hi lai tah jong, u le nao sah le lhanga, kouna khat jong koima kibol lou. Khat thupi tah kisem a, khat kithei lou hilou. Program neocha ka bol ho chu, lamkai te ho jong, pi dinga kilom in, aning chung ho jouse, ka hetsah kal uva adang ahin, lekha kihom lou. Phone a kikou loi, ahilou le, lampi a kitopi a, ka kikou a, kimin kha a, hung loi, tampi in, tuni hin, Program a nung chu ho jouse jong khatcha fail lou hel a, Kanan phai houbung ngailutna jal a, nabonchauva hou lamkai ho jong, chule kasa dinga itna kinei ho jong, chule panna dinga tucha lang tuni hin thumite la kisei mo ding ahi chun tucha lang ho jong, ani ati jo dia kisei ding ahi ta hi chun, nahon panna la ding, jingkah kana boi. Hichun Kanan phai ngailu a, posa a, tuna hung kalsong ho jouse, Kanan phai khomi, houbung mi in, nabonchau chunga kipa thu sei lou kahin phong uvin, ajeh chu tuni nangho hung lou hile chu, keiho program bol vang uva, keiho program bol seh seh a chu, keiho seh seh hina chu, program lou. Tuna hung ho jouse, Pathen lou hen lang. Chule program bol seh a, nang chung uva, houbung pi te chung cheh uva kipa thu kahin sei e. Chutoh lhon chun tuni hin, an ko neo khat sem ding akiti ta hi chun, jou lang lou le sen ti hon dong. Kisei na tin ai lou an nei pa thao le. Kin advance sei lou kati. Tuni hin, haosapa Hangmang in, hiche houin lutna ding ahi, bong khat katoh ding ahi, abana Jangmang in, vohcha khat katoh ding ahi. Hiche chu hung kimeh khom a, tuna an ko kisem ahi, hiche chu nangho jouse hin, an le lou a kon masi lou dingin, houbung mite in, temna le taona nge ana tan ahi. Chutoh lhon chun, tuni hin, eiho gamsung, circle sung, constituency sunga, MLA pu, ama jong hi, temna, kouna chu, ama hi, ima me, tu kha mo mo lou. Akichehseh ama um lou pa hi, le chun, seibol le, madam koma chun seiyin, tuni ama tah jong. Ading le le mu am tah hin, ama chu jong kipa thu kahin seiyin, chule tuni hin, kan sei ka phone in ka vang phat hei, ka vang sung han ni ni tong ni ni ngam in, adang sei bang khai chu, all in sei kit tan katin, ajeh chu minister ho, thempu ho, kan mulum nalai hi chu kin phat sao khat kan katin, sei bang khai um le, langa ho lamkai ho, ho lo lo lo, sei tin, tuhin khat kagel doh khat amin. Houin kasah a kahin, 2015 a, hiche houin hi sah pan ding ti hi, lunggel kanei lai hin, ana houin jong chu dat nalai hi. Ahin a plan chu kan bol uva ahile, kang kino uva kiti. Keina pa Jamthang le, Tharlun hin, houin chu phet lou a sah hon chu. Kei le building chairman masapa hi, haosa pu ji le, kada chu man. Sot tah hung lut, i kiti dam ti chu kagel hon le, akipe kha lou kipen thei lou le, asum um lou chu. Ahile cha chu kikan bal sang, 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 sang. Insung na in building fund a in. Kan gu, abana, akum ni na chu, ko kha kha, kan. Hiti chun kum thum ka chu kati na le. Hiche jong chun mi ape jou lou, ape jou lou lou tam ti. Sia kan bol kit uvin, kitepna, sia kan bol kit uvin. In bul a, 10,000 puloi, 5,000 puloi, 15 puloi, kan sem kit uvin. Ahile, chang chu hahsa tah in, lamkai chu in, piloi, pilou, loi khat le ni, um nalai le. Hijongle, sot chu kan sa kit in, Josh hi, haosapu chairman ahi chu, building chairman ahi koi ahi chu. Josh hi, mipi hin, lungto tah in kitao tah in chu. Ahi chu, eiho chan u jongle, hitin ngan ngan cha, ti u lou. Kilungto tah in kitao tah in chu, committee hi jo nang ti in, an ku sin. Hiche chu Josh themkhat song kikah kit. Ahi, abang tah chu le cha, cha khat kit. Hijongle, hiche chu pansahna nang ti. Hiti chun ahung kitou tah in, tuchan hin hung kihung kha in, sum le pai hahsa mama jeng e. Koiham khat chun, neilou khat chun, building khat asah a, kum ni a jong tam ti. Ama kha mipi a, khoa khat chu, kum get tabang hung lut. Kum get sunga chu pa ta, building committee jong chu chairman hi tong kilheng na. Committee ho hi, khat le ni hung kikhel jongle, adang hi committee a um tam dan. Ahin chunga hin building kan khat uva khat hin tuni chan hin thina khan mun le sim hin to ta, mi khat khat um ta in, building chairman a, na kang haosa pu ma jong, tong ngai ta a, bang sa ko hin hin pan na la a, alungthim a tha na pan hin, ahin ama jong tuni hin mun hin sa ta vin, ama to mi e ta bang hi, hiche ta hin man ta. Jesu tuni hin tamtah sei louvin, amaho jouse, gel louna le jana pe le in, chomcha in jing in, kin phat in pe ta in, phat chomcha in jing in, Jesu condolence, phat chomcha, cho jouse a dingin, ana mang u tin. Chu kei phat ni in sei tang, khai a mai le, ito lam kang kin phat kin a, ahile, sei tang ta in, tu in, sen ta in, sing ta in, le, jana in, bonchauvin mi na sing u tin, hiche kan khat dinga pat na hi, mi di sing ding kan khat ding kit le, hiche chu na so kei ding chu kei phat a chai nom ding e. Amasapen in Pu Paolienlal, Saikot MLA, ama in khatvei lungset tah in in dinpi le kipa um hite. Abana Pa Paokin, ITLF Chairman, ama jong lungset tah in khatvei in dinpi le kipa um hite. Athumna a Pa Palam, ZYO President, Pa Amen. Amaho jong tola a tunia hung lhah thei jeh in kipa thu isei uvin. Tuin vahchoi lasa dingin Nu Jesi amani ikou inte. Tunia lasa ding jeh in kan dindoh sah pon. Ahin hung dindoh phat phat le imu jiji ding nunga ni sa bile tilan nuhan ani hon ai pi ai te. ahin, tuchan hi kum 10 hung tauvin, chule ahung kisah kona pan hi, tu lut chan hi kum 8 sung ahi. Chule building kisah sunga hin, asunga houbung mite ho, tha le jung, ahilouleh sum le pai ana tua, tuna hi tunin tha le jung seh a, in hethem ding tin, ahi chu kum 10, kum 8 sung tabang ahi tai. Hiche kah a hi, building hi, building secretary hi, kum vei ahi ti hial mani. Chairman vang hi, abul hin photo hi, buksa pon ahin, chujou a pat in, ahung kisah kona pat a chairman hi, Pa Lun Touthang, ama hi, apat na pat a chairman hi, akong ahi. Chule committee lah hi, building treasurer pa, Pa Jangthang Touthang, amani hi, apat na pat a hi khen hon lou pi ahi. Hichu tunai photo hin tin, chutah chun, aban ban a ka pun ding tin, finance report hin sot ding tin, ahijongle, mipi te ho hin ngai ham ham ding tin. Tikna Phai Baptist Church, CBCA, Gamle number 2, houin building hung kibon dan le, kithopina hin ti ho. Date 26/12/2014, houbung assembly ni hi, houin building thahsah ding thu ana kisei khom in, houbung mipi kiphatsah dungjuiyin, building committee lhenna kineiyin, chairman Pa Zirlet Touthang, Hausapu, secretary Pa Thanghang Touthang, treasurer Pa Jangthang Touthang, committee member Pa Harlun Touthang, Pa Tongjang Touthang. Amaho chan hi building committee dingin lhendoh ahi. Chule date 27/12/2015 kum, tun assembly ni hin building sah ding athah in, houbung mipi in akigel khom kit in, 2015 in houbung sunga department hon share apeh cheh dingin seilhah ahi. Houbung in kum khatna dinga share tangka 15, ME tangka 8000, Women Society 5000, BY 3000. Kum sungin hung kinei pan tu ahi. Ahi, houin sah dingin jopna 2015 to 2019 chan ana kipe ahi. 2015 December hi tang khat kum ni ahi toh lhonin building committee athah lhenna akineiyin, mipi deisah dungjuiyin, chairman Pa Harlun Touthang, secretary Pa Tilminthang Haokip, treasurer Pa Jangthang Touthang. Member committee Pa Thanghang Touthang, Pa Tongjang Touthang, le women chairperson Nu Tinlei. Hichan hi committee hi, amaho chan hi lhendoh ahi, date 14/2/2026 ni hin, houin mipa hi houbung tha kibon in, akiphet in, houin mun hi Pa Harlun Touthang in kipehna in, ama tahsa tah in, four Sunday hi ahung hin sem in ahi. Houin sah patna ding hi assembly houbung mipi date 2/3/2016 in, mipa pat ding tia kiseilhah bangin, Reverend Pa J.K. Touthang in amun ding kinsuhna Pathen henga aneiyin, hiche nikho hin houin foundation ana kipan in ahi. Chule assembly a pass kitoh lhonin, houin sahna dingin in bula changkol khat cheh dingin, lou lou hon asuma rupees 700 apeh in, kum thum sungin, 2017 to 2019 in seilhah ahi. Date 25/9/2016 kum in, Tikna Phai Namdi a konin houin sahna dingin tangka 12,000 ahin pe in ahi. Date 26/12/2016, houbung assembly ni hi houin sahna dinga kitepna nei ho. Pa Harlun Touthang, rupees 10,000. Nungah Lhingneichang Touthang, rupees 500, 5,000. Nu Neikholing A, rupees 1,200. Pa Thangzalal Tuboi, 20,000. Nungah Hatneilhing Touthang, rupees 5,000. Nungah Lhingneitem Pun le Lengte khat. Pa Jangminlun, rupees 500. Golhanglelkho, rupees 500. Nungah Lamhaivah, rupees 1,000. Nungah Neijalam ponve aikeng khat, Pi Lunlin ponve khat, Nu Neikholim ponve khat, Nu Haljing Touthang ponve lengte khat, Nungah Boikim, rupees 2000, Nu Nemjahat Touthang, rupees 1000, Pa Ngangminlal A Touthang, rupees 2000, Nu Noineiting Haokip, rupees 5000, Nu Nemlalte, sangkhat khat, Nungah Ningneikim, rupees 1000, Nu Heilam Touthang Hausapi, rupees 1500, Nu Neikhochen Haokip, ponve ni, Nu Nemlam B, sangkhat khat, Pa Halmang Touthang, Tulika Hausapi, rupees 10,000, Nu Leijalam Tugoi, rupees 1000, Pa Jangam Touthang, rupees 5000, Pa Jamhou, sangkhat ni, Nu Lhingkhoi, sangkhat ni, Pu Soyang, sangkhat khat, Pa Jangpao Touthang, rupees 6000, Pa Jamthang, sangkhat khat, Pa Jamhou Touthang, rupees 5000, Nu Deilam Touthang, ponve khat, Pa Jamlun Misao, sangkhat ni, Pi Hatjathei Touthang, rupees 200, Nu Ni Veinei Misao, ponve khat, Nu Chongneikim, ponve khat, Nu Vatin, ponve khat, Pi Jamlun, ponve khat, Nungah Hatneidim Chongthu, ponsil khat. Chu sese hi asuma kimu lakh khat le sang ko hi. Date 30 12 2017, Sunday ni hin, Houbung Assembly kinei building sale, in bola sum, sum ding hi, pha kisa group thum a khen ding kisa hi. Group A, B, C tin group khat in, group khat na hi dangka 15,000. Group khat, A group ho hi service le business. Khatna hi Pa Paomang Touthang, Pa Henglun Touthang, Pa Jenlet Hausapu, Pa Sempao Tuboi, Pa Ngangminlal Touthang, Pa Kinminthang Haokip, Pa Halkholun Touthang, Pa Seichun Touthang, Pa Damlun Touthang, Pa Solin Haokip, Pa Paomang Touthang, Pu Soyang Touthang, Nu Niamlam B, hiche sese group A hin, B group na hin, Pa Tongjang Touthang, Pa Thangleisang Touthang, Pa Thangminlen Touthang, Pa Jampao Touthang, Pa Tonglun Touthang, Pa Jamthang Touthang, Pa Thangjalet Touthang, Pa Khaijamang Haokip, Pa Halmang Touthang, Pa Thanghou Touthang, Pa Khailunlal Touthang, sese group B. Group C na hin, dangka 5,000. Pa Jangthang Touthang, Pa Lenkim Haokip, Pa Jamhou Touthang, Pa Lenlunthang Doungel, Nu Vanniam Doungel, Pa Janglun Misao, Pa Lamjakai Touthang, Pa Seiminhou Touthang, Pa Seilal Touthang, Pa Janglunlun Touthang, Pa Kongthang Touthang, Pa Khaitinmang Touthang, Pa Halthang Touthang. In bulsela pon kimu jat, rupees 3,70,000. Date 30 12 2018, Houbung Assembly ni hi, Houbung Secretary Pa Kinminthang Haokip in Houbung Secretary toh Building Secretary apoh tha hi hahsat tah jeh in, Houbung mipi in akigel khom in, Building Secretary dinga thah khen in, pha kisan, mipi dei dungjuiyin, Pa Thanghou Touthang hi Building Secretary ding phatsah hi. 2019 to 2020 chan hi, sung hi, sung hi, buin, achung pu chan, ana pang ahi. 2019 a pat na 2020 chan hi, Pa Thanghou, aman Building Secretary le, tuna, achung pu chan hi, ama, ana pang ahi. 2020 kum hin, Economic Self Help Group ana kiphutdoh in group thum. Khatna ahin, Late Pu Suhel Touthang, nina Late Pi Jamlun Touthang, thumna Late Sompa Touthang. Self Help Group thum hoa kon hin, houin sah kithopina in rupees 1 lakh ahin pe in ahi. Date 27 12 2020, Houbung Assembly ni hin, Building Secretary thah khenna akinei peh in, Pa Kikhumthang Haokip hi, mipi dei dungjuiyin, khendoh ahi. Houin building sahna dinga kithopina hin pe ho. Khatna, Pa Lengkholen Touthang, H Jangkong Haosapu. Rupees 10,000 plus cement bag 10. Nina Pa Jangminhou Samuel Touthang, alhalo masapen rupees 20,000. Athumna Pa Reverend Hokumang Singson, Koite and family, rupees 35,000. Pu Chonsei Kilum, ex-MDC, rupees 1,10,000. Pa Jangngam Touthang, rupees 10,000 plus 1,50,000. Huin bench tun ding. Vangset umtah in, guijeh in, huin hi, bench hi ana kitu man tapon ahi. Agupna, Pu T N Haokip, ex-MLA, rupees 1 lakh. Pa Lumang Haokip, Molnom, rupees 8,000. Pa Zilin Haosapu, Ojo Gamthing ana joh in, huin sahna ding hi rupees 1,50,000 ana tu e. Nu Sangte Haosapi, rupees 10,000. Nungah Kithim, Leona Villa Leinu. Ama kon hin rupees 11,000 plus Rhino boat, 4x8 PCE. Hia tu in, bane nungah Dingneichong rupees 10,000. Pa Ngamminlal A Touthang, huin kotpi tuna in rupees 10,000. Pa Halmang Haosapu, rupees 16,000. Pu Paolinlal MLA, ama kon hin rupees 3 lakh. Houbung a kon hin, houbung a kona huin sahna dia kikah jat, 2015 to 2023, chuchan a huin sahna dia kikah jat hi 20 lakh 82,700. Department ho a kon in, department ho a kona huin sahna dinga kikah jat. Women Society, ME, BYF, Men Society. Amaho a kona kikah jat hi rupees 1 lakh 15,000. Chule job card a kona kikah jat rupees 1 lakh 93,000, 2015 to 2019. Hichan hi houbung mipi job card huin sahna dinga kikah ahi. Eternal Five Church Tunggur group thum a kon kimu jat rupees 3 lakh 70,000. Tronglaubi Kendra Marup a kona kimu jat hi rupees 48,000. Inbul sel ani vei channa, inbul sel ana kibol in, in khat na dangka 2,000 ana kidong kit in, hichea kimu jat hi rupees 80,000. Chule Pa Rahman Muslim Kokta, ama kon hin rupees 8,000 kitupi ngai ti ahi. 2016 to 2023 chan a huin sahna a lut jat mong mong hi le rupees 52 lakh 41,820 ana lut e. Huin sahna refreshment ana pudoh ho. Khatna Nu Lamchom Touthang nehthei packet thum. Nu Momoi Haokip chini 1 kg nehthei packet thum. Pu Sojang dangka 200, Pa Ngamminlal Bongnoi nehthei, chule chapati, Pa Hemlun Touthang rupees 500. Pa Jangpao Touthang houbung thapun nia chini Bongnoi nehthei. Thapun, houbung thapun nia hon chapati ahi. Nu Momoi nehthei packet thum, Nu Kinnei, mistri natong ho dinga toilet khat ana tun ahi. Nu Lheilam Haosapi, rupees 900. Pa Thangso Touthang Bijang, rupees 1,000. Pa Rahman Gupta, rupees 1,200. Nungah Lemeichang, rupees 1,200. Pa Thangpao Haokip T Molkot, rupees 500. Pa Dengkholin Doungel, rupees 200 plus diesel liter 2. Pa Halmang Haosapu, rupees 200. Pa Halmang, rupees 200. Pa Hangkholun, Pastor lom na khatna, rupees 3000. Pa Tinminthang Secretary, pakhat lom, rupees 1000. Nu Vatin Bongloi pakhat, nethei 40. Nu Tinnei Mistri Kamchitu ho, acha khat. Pa Tongjang, anchang kg 2, Pa Jangthang, anchang kg 4, Pa Thanghou, anchang kg 4, Pa Hapur, anchang kg 2. Chule Nu Neikholing chini kg 1, Nu Hatneilam Bongloi half kg, chini 1 kg cha kati. Uinsahna dinga kavah pun ho. Uinsah sung hin, mipi thakuna hilou, avala pun. Khatna Pa Dongkhai, Dongal, tha 3 ana pun in, Pa Harbron Touthang tha 10, Pa Thanghou Touthang tha 7, Pa Tinminthang Haokip tha 9, Pa Jamthang Touthang tha 8, Pa Jampao Touthang tha 3, Nu Tinnei tha 2, Nu Theineichong tha 2. 2015 2023, uinsah sunga houbung tha kiphondoh jat, tha 82. Houbung staff ho tha phondoh jat, tha 40. Insung a kiphondoh jat, tha 25. Kipa thuseina. Nu Lamchong Touthang le Nu Sasang Touthang Hausapi, pondal, hiche huna kikhai pen toh, potte nia kikhai pondal hi, amani hin tu ahi. Chule, ponpui hi, Nu Hatneilam Lalam, ama ani ahi. Chule, ponsil, tuchung kina dinga ponsil pon ve tu ho. Khatna Nu Tinnei, ponsil saipi gup khat, Nu Nemlam, ponsil saipi gup ni, Pa Tinminthang, ponsil khat. Nu Vatin ponsil saipi gup khat, Nu Ngahtheineichong pon le khamtang suit thum. Nu Nemjahat saipi gup thum, Nu Phalchong saipi gup ni, Nu Sasang Hausapi saipi gup khat, Nu Neikholim ponsil saipi gup khat. Chule, tuni nikhoa video coverage abol diu, Pa Lamtinthang, Timur Kolben family. Gollhang Paominse, houin decoration a ding pahcha. Somna hi Nu Hebul, Timur Lungja Hausapi, anchang half bag khat. Building Committee in tuni nikhoa hi kipa thilpeh ana pe ho hi. Building Committee in tuni nikhoa houin sah dinga kithopina ana pe ho hi kipa thilpeh, pon hap khat cha jong ana kiseipeh uve, hiche hi amin aban aban in pon kati. Hichea ana kithopi dingin Women Chairperson nu ama in kithopi tin, chule apon silpi dingin Building Chairman pa ama in kithopi tin, amin aban aban in sim kating, hiche dungjuiya kan kou ding ahi. Amasapen in, Pa Jinlet Touthang Haosapu, ama hi Building Chairman masapen jong ahi. Ama in kahi jongle, Haosapi Nungheilam, ama in hiche Building Committee in hiche pon hi chenjing dingin khat kaseipeh uve. Lungset in ama la hung ding chu kipa inte. Haosapi hung ding masapen u. Anina dingin, Pa Lekhulen Touthang H. Kalbung Haosapu. Chet ta na, amen te. Abana ina kigonpi diuvin, Pa Reverend Hongkumau Singson Koite. Abana dingin Nu Baba Singson Koite. Nu Baba hung ding pa te. Abana dingin Nu Hahat Pilu. Hung talou Pu Singson Pilu. Hung am hung lou ham? Abana dingin Pa N. Dokhuma Haokip monu. Hung lou na. Hung lou na. Mo mo ko. Abana dingin, nungah Kikim, Yumnao Zunlai Neibu. An kote hung lou ham? Hung lou na. Hung lou le. Abana dingin, Pu Paolen Lalkhup le, Pu Kinan Saipa, Pu Setuin, la hung ding, Pu Setuin. Abana dingin, Pa Halmang Haosapu, tuni M. Kung Bong e pau e. Abana dingin, Pa Halmang Chungthang, tuni M. Kung Pa Halmang. Aloi ni mo. Total la. Abana dingin, tunia Minister of Reverend Antonio Tongthang, Executive Secretary, CBCA. Abana dingin, Reverend J.K. Tongthang. Abana dingin, Reverend Pastor Gandhi number 2. Abana dingin, Pastor Lundal Donglal. Abana dingin, Pu Ngamtinthang Haokip and family, Team of God. Tuni video coverage bol pa. Am le lungset te lang le tun hante. Abana dingin, Reverend Damlal. Abanin, kipa thuseina. Building Committee hangin kipa thuseina kahin nei kate. Wings-a hi cheh le cement lang mistri ana kibol hi Tata Meitei, Saiton Baya ho ahin, ama hin wing lut teng le sound jouse ken kana polut e, ahinla, vangset um tah in, kale chom ta jin. Hiche chu kahin thei tapon ahi. Anina thing hi chu hi window ho le window glass ho pai tu hi Pa Khupmang Singsu Lungja. Ama hi amna ka ding ni ko pa min te. La jong ko hi. Chule thik mistri hi Mister Tuntun Lamlungphai. Ama la ka ding ko pa. Hung lo na. Susun hin, hi ijakai ho hi, ama hi sei ngai to ahi. Chule, puin, puti ahilou le, colour nu hi, mistri, Pa Khaijamang Haokip, ama ka jong hi ka phat te. Ama mistri hi ngai chu hi, colour puti ho chu ahi. Abana tile mistri hi, Pa Thangboi Kipgen, Pa, ama ho chu na. Chule, houin chung thingku pa hi, Mister Boinu Meitei, Saitung Bhai a ahi. Hin tiang le, tuni a ina che pulpit neo hi, pastor pa le a insung mite, hi an tu ahi. Chule, bang hai ka khai, vang she, ka cho si si hi, ka nan khai a ka na jinei tu, numei ho si si, hi ti chun, amaho jouse chunga building committee te le pa ko kan sei ahi. Chule, Buijo a pat hin, houbung lang hihen lang building lang hihen lang, phatecha in mopohna hi kana la jou poi. Ahijongle, Pa Peter, houbung accountant pa, ama toh thona jal le, ama khohsahna jal in, tuni hi, hiai koi tin, keima mimal hina jong, Pa Peter Touthang, houbung accountant pa jong hi, tuni hi, kipa thu kasei ahi. Isoh nau hi, building committee ho, hon pan jeh a, hichan hi kilut thei ahi jeh in, building committee toh khompi lamkai ho jouse chunga kipa thu kasei in, chule, khosung a hin, houin sah kila pat a gari nei ho, amin che kiphah jou hijongle, amaho hin, a bahar a keng keng lou va, hitia chu, building kitoh tina a pan na na va, tuchan a hi, kila lou ya na hi. Sum le pai tam siam hi la, hichan hi kisoh ahi jin, khosung a gari nei ho jouse chunga jong, kipa thu kasei in, chule, tuni nikho a hi, atin pha lou khat le ni beh sung ding ahi, hichu kum 8 kum 10 hung nei ta jeh in, secretary jong hi, kum 8 tabang hung kikhel lou le hile. Lungjan ham khat nei chu tan tin, iham ta tunia ihin pha lou tan tan le, kin ta kingai tan tin, chule, building secretary kan kop sunga hi, koi tabang, natohna lang, kiloikhomna sunga, kihousetna ahilou le, kilhana pha le, um kop in, Pathen le mipi ma a ngaidam kan kop in, kingaidam dingin, mipi ho jouse tenga kahi. Tuni nikho, tucha ho, ajo i phalam teng le, kan kong sin ho, nei salai hen lang, tapa, tapa, na pam ho. Tucha ho, an kong sin ho jouse chunga jong, building phakhel in, amaho jouse chunga kipa thu kasei ahi, hichan chu kei phat na ahin, ni mi na sei kit, a ding na ka ba, ngai ka te.